дерзаш дег гӀийлача мукъамца, уж гӀийла делхаш, царца хьахозаш санна хеталу бӀаьшерий зов. БезамагӀа, гӀайгӀагӀа лекх цо, вай сица ийна, даьхенцара безам гучабоаккх. ДукхагӀа болча гӀалгӀашта дахчан пандар тара хет ГӀалгӀайчен бӀаьшерашка хьадоагӀача исторен. Моаршал да шуга, мехкахой. Таханарча эфире оаха дувцаргда дахчан пандарах лаьца. Шоана ма харра, вай аьттув ба тахан цунга ладувгӀа, хӀана аьлча вай долча вена хьаьша ва гӀалгӀай къаман сийлахь артист, ший вахара 30 шу совгӀа дахчан пандарах хийтаяь вола Оздой Башир. Маьрша воалалва хьо, Башир. Маьрша воалалва. Геттара хоза дӀайолаяьр Ӏа вай эфир тахан. Мича хана денз Ӏомавеннав хьо дахчан пандар лакха? Кхыйола инструмент ца хоржаш, из харжалга фуд хьа? Ер дахчан пандар хьалха вай клубаш йолча хана, хӀанз Дом культуры я-кх уж. Медов Мустапа, мел дахчан пандар лохаш хинна. Къаьстта дахчан пандар безам бахар са, пхелагӀа, ялхлагӀа класс, иштта со вагӀаш хинна ха я-кх из. Из лекхаш хьахеза, хоза хийтаб? Хоза хийтаб, аха. ТӀаккха хьа вахаре малагӀа моттиг дӀалоац дахчан пандаро? Дахчан пандар хиларца дика самукъадоалаш хиннав со. Или алар ховча дукха тӀера бац тха цӀагӀара бахаш. Боккхий нах хинна, могамаш мог хьал санна, могаш болча хана-м самукъадоалаш бар уж, концерт деча ладувгӀаш. Таханарча дийнахьа къаьстта боккхагӀчарна дукхагӀа чам хул аьнна хет сона цунца? Чам хул, ладувгӀ, концерт оттача хана къаьстта хьона ладувгӀаш хул. Ӏайха пандар локхача хана малагӀа уйлаш хул хьа? Къаьнара хӀама дагадоах сона, малагӀа дале, вай Ӏадатагӏа да, культура. Башир, мишта вӀашагӀдохк цу инструментаца мукъамаш? Эггара халагӀдар фуд аьнна хет хьона цу юкъе? Хьа, укхунца сакъердам хилча хьона, инструмент дале, кхыдола хӀама дале, желание яле валкъа из. Из хилча хьона цхьаккха хала халац хӀама. ХӀанз, масала, сона хезад пианино тӀа хьо мукъам баккха волаш хилча, дӀаьха пӀелгаш хила деза. Из мо цхьаккха тайпара белгалонаш яц цу юкъе? Белгалонаш яц, хьахулча. Башир, Овшанаькъан Залинай илли да даьна хетаяь, мукъама дешаш цо ше яздаь. ХӀанз фу дар хьогӀ дахчан пандарца цун мукъам баьккхача, чӀоагӀа чам бар са цунга ладувгӀа. Дахчан пандар боацаш кхы сенца сакъердалу хьа, Башир? Лом ваха, хи йисте ваха. ЧӀара лоацаш. Цига дагадохий хьона тӀаккха дахчан пандарца мукъам баккха? Цига из ца хилча вӀаштӀехьа мичад, дахчан пандар. Цигача эшаш хул-кх ер эггара. ВӀашагӀкхийтте, долхаш нийсденнад тхо, цӀа шозза лоаме хиннад тхо дӀахо. Хоза дика дӀайода, бакъдар аьлча. Хьабаьхкача шаьра чӀоагӀа ла а дувгӀ. Шоаш хьахоржий тӀаккха хьа ладувгӀархоша ладувгӀа долча мукъама? Шоаш хержац, аз дӀалакхар мегаш хул царна. Цхьанне оал, оалац, оалий, ер лакхача бакъахьа хетар. Тха нагахь нийслу, ер хой хьона, ер лакхал аьле. Лакха оал, нийслу. Царна езар дӀалокх аьнна хет сона айса. Хоза хеташ, чам царна бецаре ладувгӀа дацар цар аьнна хет сона. ЛадувгӀа дацар. Каст-каста гӀоргдар вай яхаш, вола яхаш, ма нах нийслу соца. Шашлык да уж нийслу. Цу мо моттиге геттара эшаш хул пандар. Эшаш хул. Пандар. Ах, цхьаволчарна хьона, со дукха бола, со цаӀ мара ма вий, отказ де дезаш нийслу цхьавераш. Иштта хул. Хул де. Хьавола яхараш дукха ба, тӀаккха со цаӀ мара ца хилча хьона. Массанена товш бе вӀаштӀехьадалац, цхьацца гӀулакхаш юкъе нийсдале бус. Керда мукъам кхолл аьнна лоӀам мишта боагӀа хьона? Цунцара безам мишта босс хьона? Фу дагадеха вӀаштӀехьадоал хьа керда мукъам Ӏомабе? Сона хьахезар сона, Со моллагӀа хоза хеталуш да, илли хьона, дӀалакха вӀаштӀехьадоал со. ТӀаккха цхьаццадар, цу вӀаштӀехьа ца доалаш, из цу цхьадар. Эрсий меттала аьлча, слух дика хила езаш. Слух дика хила еза, муъам бовзаш хила веза. А муъам ца хилча хьона, ер лакха пайда вӀаштӀехьадаргдац. МоллагӀа мукъам дӀалакха хов хьона, хой? Хов де. Муъам, слух яха хӀама Дала дика ди. ТӀаккха цул совгӀа, дешара, деша деза аьнна хет хьона цун даькъ дар? Деша деза аьнна хет, хӀана аьлча, ер культура бух ба аьнна хет сона, ер дахчан панда лохаш хилар хьал. ДӀабахача даьша лохаш хӀама болаш дий ер. Болх болча метте хӀама бераш хьаух, Ӏомаде яхаш. Юхьига нах бацар тӀаккха хьона, тӀаккха выезда ухаш, моттигерчул тӀехьа хьона. Телевизор чу хӀама хьокхий тӀаккха. Дика ший хьона. Безам дӀатӀабода-кх берий хьона. ХӀанз, Башир, цхьа хоза мукъам ваккха вайна. Дала гешт долда царна, Меда Мустапа лийкха илли лохаш да, диг яха илли да из. ЛадувгӀа. Хоза хеташ хиннав со, хьо зӀамига волча хана денз. Хоза мукъам бар, Башир, Даьла раьза хилва хьона. Къаьнара ашараш хоза хеташ хиннав сона массаза. Иштта ашараш, мукъамаш тайп-тайпара ма хулий вайна. ЛаьгӀа оалараш хул, сиха оалараш хул, халхардараш хул. Цу массанена юкъера хьона эггара хоза хетараш малагӀаш да? Сиский ашараш эггара дикагӀа, хозагӀа хеташ хиннав Сиский Идрис, Дала гешт долда. Дала гешт долда. Цо лийкха ашараш хоза хеташ хиннав сона массаза. МалагӀаш да уж, тайп-тайпара да уж санна, дий? Къаьстта белгалъяьккха цаӀ я са. Лакхе дӀалохкаргья аз. ЛадувгӀа вай. сакхетам геттара хоза мукъам бар Ӏа баьккхар. Наьха сакхетам сомабаккхара доккха дакъа доал укх кхаь струнах йолча инструмента. Дахчан пандарца дӀаоала иллеш цӀаккха йовргйоаца гӀалгӀай культура тӀехьле я. Цу иллеш кхеяьй вай къаман дикагӀа йола уйлаш, даьхенцара безам, сий, курал, доттагӀал. Хьамсара новкъостий, аз юха а кердадоаккх эфире «Дега оаз» яха программа. Вайцига дӀахьош ва дахчан пандара говзанча Оздой Башир. ДӀахо хьога дала аьнна хаттар да са. Таханарча дийнахьа вай къамо мишта, мел миссел безаш тӀаэца аьнна хет хьона дахчан пандар? Из лакхаш а, хозаш а дукха моттигаш йий вайцига? ЧӀоагӀа гӀулакх тӀехьашка юхадаьннад, дахчан пандар дий, лакхаш, вайцига. Аз бераш Ӏомадаь моттиг ца йий хьона, лакхаш саг вац. А фу бахьан да аьнна хет хьона из? Кхыйола инструменташ хилар бахьан да из, е кхыдола? Бахьан да, фонограммаш ма йий вайна дукха. Фонограммаш я, тӀаккха тайп-тайпара дукха инструменташ ма йий вайна. ТӀаккха хӀанз ер дахчан пандар, ӀотӀахьокха пандар дий, цу гӀулакхаца, цу шин инструмента гӀулакх вообще кӀалдисад, сона хеташ. ТӀаккха из духьале дӀаергйолаш, дӀайоаккхаргйолаш фу деш бакъахьа хет хьона? Духьале дӀайоаккхаргйолаш, хӀанз сай хьинарца хьона, из дӀадоаккхаш, къахьегаш ва-кх со, бераш Ӏомаде гӀерташ. Ну, ха дукха яьй, бакъдар аьлча, хьалха денз Ӏомаде дезаш хьона. Хала дий тӀаккха берашта из Ӏомабе? Ну, цхьадола бер атта хул, хӀама атта дӀаэцаш хул цхьадар. ТӀаккха хӀанз дукха бераш хьона, эрсий мотт бувцаш дукха бераш ма дий вайна. Да, да. ТӀаккха хьа хьай мотт бувцаш ца хилча, уже дий, царца чам хилац хьона болх бе. Ма хулла хьона, вайнаьха мотт Ӏомабаре, Ӏомабеш дика бар, бувцаш дика бар. А гӀазкхий мотт безаш ма бий, бам. ХӀаьта дукха хьона ший бар, безаш ба, хьай бар юха тӀехьашка баьккха, эрсий бар дӀахьалхабаккха йиш яц аьнна хет сона. Бер бац, безам шаккхе безаш ба. Номершка хьона дехар хургдар, вайнаьха мотт бувцаш болаш къахьега деза аьнна. Ну, тхоай цӀагӀа дац аьнна яхац аз. Массанахьа ма дий из дам. Ма хулла, вайнаьха мотт эргабаккха беза аьнна хет сона. Хьо волча, хьаухаш долча берашта юкъера цунца геттара чам болаш бераш дий? Чам болаш бераш да, аслан фестивалашка ухаш, хьахьокхаш, иштта моттигаш йоахаш, цӀагӀа ух бераш. Царна чам хиларга хьежжа Ӏомаду саго хӀама хьа. Я, Ӏомаду. ТӀаккха уж цар дӀаӀомадеш, дӀаэцарга хьежжа сона царна хӀама дӀахьеха чам хул дукхагӀа. Нийса да из. ТӀаккха цхьадола бераш хьона, кӀезига хьа а баьхке хьона, шоай гӀулакх вӀаштӀехьа ца даьлча хьона, цӀагӀа тасса да ца дите. Тасса да дите хьона. ТӀаккха геттара хьона желание йола саг вий. Из хьона, хӀанз инструмент хьаийца хьона, даьша хьона геттара дай сагот хилча хьона, ший бера фу деза хьае хьона, из болх дӀабахьа вӀаштӀехьадоал. Болх хьаараяьннача хана дукха бераш дацар. ТӀаккха хьона кӀезиг-кӀезига ха яларца хьона, хӀанз дикка бераш хьасовдаьннад. Инструмент Ӏомаеш, къахьегаш да тхо. Башир, халхара мукъам баьккхача фу дар хьогӀ вай хӀанз? Халхара. Халхара мукъам баккха ба Дала аьнна дале. Ма бий иштта. Геттара дика хилар. Башир, аз зийначох хьабе бола дахчан пандар геттара къаьнара ба. Мишта кхаьчаб из хьога? Дувца вайна цох лаьца. Школе со деша вагӀача хана тха дас лохаш бар кӀезиг-дукха. Тха даьгара хӀама накъадаьннад сона, цо лохар. Цун тӀагӀолла да чам белар сона инструмент. Цу хана почте да ахча дӀадахьийтача хьона инструмент хьаяйтар, как посылка дий, хьаяйтар. Иштта хьабайтар вӀаштӀехьадоалар. Цу хана эггара ходовой инструмент яр ер цу хана, востребованный. Вай къаьна артисташ бар, Жамал вар, оркестр ма ярий тха хьалха. Цига дӀашер валар со. Школе вагӀача хана денз, цу хана денз йийзад сона ер. Къаьстта из инструмент хьона мичахьара енай? Цхьан совгӀата ер сона дахчан пандар хьона, Жамала да сона венна совгӀата еннай ер. Жамал ца могаш хинна хьона, балха аравала вӀаштӀехьадаьннадар. Ала моаршал лу цунна. Цо сона лелаергья аьнна, цо хьаенна хьона, лелаеш я-кх ер. Из хьога кхаччалехьа малагӀча инструментаца болх баьб? Гитара оалаш, цхьа гитара яхаш инструмент яр. Эггара хьалха цунга из болх баьбар аз, Ӏомабе аьнна, да. Укхун оаз хьа ма хазийнгехь хьона, гитара Ӏокхесар. Укхун тӀера ца боалаш яр, дӀашаьрбаь хьона. Укхунца безам дӀабаланзар са. Башир, хьога хаьттача, фуд лоархӀамегӀа дар, керттера дар? Сага шийна хоза хеташ дола илли, е масса болча наха тӀаэцаш дар? Наха тӀаэцаш дар. ХӀана аьлча, наха малагӀа илли хоза хетаргда хьажа. Ну, сона айса дӀалохаш дола илли хьона хоза хетаргда аьнна хьона, тешаш хул со. Ай дӀалакхар дий. ТӀаккха аз хьа малагӀа дар, аз лакха лакхац, къаьнара дар илли, хӀанз кердадаьннар, сона хьахазар дӀалакха вӀаштӀехьадоал со. МалагӀа хало нийслу хьона хӀанз, малагӀа хьайна хьахаза мукъам хьо юха баккха эттача? Хало сона нийслуц цхьа. Хьахазар дӀалакха йиш йолаш да. ЛоархӀамегӀа дар фуд хьога хаьттача, кхоллама болх ба е хьадоаккхаш дола рузкъа? Ну, шаккха ма дий уж, да, чӀоагӀа да шаккха. ХӀана аьлча, цхьан тайпара рузкъа хьадаккха ма дезий. Деза. Кхы цун тӀехьа кхоллама болх, цун тӀехьа бусаш бац. Шаккха юкъ да-кх шаккха. ХӀаьта хӀанз рузкъа бахьан из кхоллама никъ дӀахьош хилар мишта хет? Къаьстта рузкъа бахьан мара хьож бац аьнна. Хьож боацаш. Харц хӀама хет, кхоллама яхар мегаш бац. Башир, хӀанз хьай говзал гойта вайна. Башир, Ӏа дӀахьош бола болх геттара боккха болх ба аьнна хет сона. Вай мехкахошта пандар безабалийташ, цунна хийра ваьннар юха гарга озаш, тӀаккха кхувш боацачар безам совбоаккхаш. Ер болх берашца беш ва со, аьлла, кӀорда ца деш хьона, бераш хьадахкара доккхал деш хьона, царна Ӏомаде, къахьега хьож со. ТӀаккха бераш геттара гӀаддахье кхесташ хул. Ӏа лелабеш бола болх наха хоза хеташ хилча, хьайна дукхагӀа чам хургбий хьона из лелабе? Чам хул, тӀаккха цу берий дай геттара хьона, къаьстта хьона, инструментаца хьона хьаухаш, шоай берашта инструмент эцаш, эшар хьаала оалаш, тӀаккха уже хьона дукха хьона, из мий, сага плюс мий. Не. ТӀаккха бер доацаш воккхагӀвар воагӀий хьо волча пандар Ӏомабе? ВоккхагӀбараш кӀезига ба, бакъдар аьлча. ЗӀамига, кегий бараш дукха ба. КӀезига бале, боккхагӀбараш болаш ба. БоккхагӀа наггахьа нийслу. ХӀанз бераш уже совдаьнна хьона, кӀира шозза мара вахе, ши ди рабочий мара ма яц тха. ТӀаккха цу шин дийнахьа кхы дукха аз бераш совдалча хьона кхоавац. ТӀаккха расчёт еш ма хулий хьа царца. Нагахьа санна Ӏа хьаолаш, хьаол бераш хьона, цар бер цӀагӀа Ӏийна, хьа ца доагӀаш Ӏийча, Ин моттиг хьалча хьона, хӀора хьаэца йиш йолаш тӀаккха. Цхьа иттех бер да са хӀанз леладеш, данный момент. Цхьа иттех бераца болх лерта дӀабахьа вӀаштӀехьадоалий? Болаш ца болаш, нийслу цхьа бераш хьона, геттара шун чам бар дикагӀа боахаш. Даь-веший, Ӏа аьнначох, 10 бер цхьан тоабан хул хьа, цул совгӀа совбаьнна хул аьлар Ӏа уж. Хул совбаьнна хьавенар хьона, Ӏоводаш хилча, хьавар дика ма хетий, тӀаккха хьона моттиг ца хилча хьона, кхоавеш ца хилча, хьатӀаэца йиш хилац тӀаккха. Алел, сога хаьттача, чӀоагӀа доккха хӀама да из миссел бер цу хӀаманца чам болаш хилар. Эггара хьалха бераш доацаш да-кх яхаш со. ТӀаккха кӀезига ха яларца хьона, наха кӀезига бераш болх беш хьона, дӀадайзачул тӀехьагӀа хьона, тӀаккха дикагӀа хьаболабалар нах. Со зӀамига хилча а дий, кӀезига возраст подходящий хила еза цар хьаэцаш дий. 12-13 шу даьнна, уж бераш ийду, 12-13 шу. ТӀаккха цхьадар хьона, цар фу дола хьажа ма везий эггара хьалха. Способность мишта я хьажа, тӀаккха цхьадар хьона, зӀамига дале а, са кхувш дика хьисап долаш хул цхьадар. Аз хьона берага хьажа да. ТӀаккха цун сразу дӀа ца ухаш, фу дола хьажа, кӀезига хьона сабар ду аз. КӀезига хьавола, хьожа да аьле. Сцена тӀа аргӀанара концерт хилча фу хеташ хул хьона? Сагот хулий хьо иштта наха духьал дӀаараволча хана? Концерта дукха аравала везаш хилац, цун дукха фонограмма я лекхаш. Из болх котбаьннаб вай хӀанз укх сахьте. ХӀаьта а дийнача оаз дӀахьош концерташ дац вайцига? Нийслу, хӀанз со юкъе волаш хьона дукха. Цига ший моттиг атта нийслуц. ХӀаьта дуккхача наха хӀанз са болх, хӀанз бераш Ӏомадар-м, из геттара сона дика хеташ болх ба. Къаьстта шоллагӀа яь оагӀув а да-кх аз хӀанз. ХӀанз символ ба хӀанз, пандар лакхар ба, ӀотӀахьокха пандар бале, фата, тха группа, хьалха тха хинна оркестр дий, оркестраца чам хиннабар сона, ну, сан йоацаш я, дукха концерта аравола везаш хилац хӀанз. ТӀаккха, Башир, хӀанз цхьаькха цхьан мукъамага ладувгӀа сатесса бахаргба вай телехьежархой. Мегаргда. Баркал хилда, геттара дика хилар. Дахчан пандар кара берзабаьннаб. Из дика лакха ховш, цун кхоллама никъ хьайна гарга болаш цхьа саг вий хьа? Бархой Жамал да. ТӀаккха Нальгиев Юсуп вар. Хьалха оркестр йолча хана дий, цхьана болх баьб цо. Аушев Ӏийса вар. Кхы болхлой бар цу чу. Болхар, цхьацца бараш болхар дӀабаьнна, кхычар болх этта, иштта моттигаш нийслора. Къаьстта Жамалдах лаьца дувца вайна, мича хана хьахазар хьона из эггара хьалха? Ну, с 94-го года хьона, гешт долда цунна, тха Гачханов Мухьмад яхаш вар тха. Грозный Ӏовена вар из. Из оркестр хьаяьр из вар. ТӀаккха цига иштта дайзар тхо, Жамалда, Юсуп, Ӏийса, цхьа цӀагӀа саг вар тхо. Кхалнах бар тхо, тӀаккха пандар локхаш бар. ТӀаккха оркестр хьона ха яларца хьона, на распад дихар тха, дӀаялар тха оркестр. Иштта пастор хилар тха. Ну, дика хам яьккхар оаха цхьан наькъа болх беш хьона. Кхычахьа рузкъа хьадоагӀа моттиг хилча, иштта дӀабоалаш нийслора. ТӀаккха алапи хьа кӀезига хилча хьона, соответствовать да цар тӀаккха. ТӀаккха царгара хӀама Ӏомадеш, иштта болх моттиг хиннай? Болх Ӏомабеш хиннад, Жамалдигара хӀама Ӏомадеш нийсденнад, тӀаккха Юсуп яхаш вар тхоца, Норгиев хьона. Цунгара дукха хӀама хьаийцад, аз хетаргахьа, из хинна вецаре хьона, сона, хӀанз ер сона ховш да хӀама дий, иззал шаьра, со шаьра венна хургвац. Башир, Ӏа ма аллара, уж ханаш хьадагайихача тӀехьагӀа йоккха сагото йоахаргья вайга. Бакъда вай сагота йиш йолаш дац, вай эфир дӀахо дӀаяхьача бакъахьа хет сона хозача мукъам оазаца. ХӀаьта дӀахо са хьога дала иштта хаттар да. Таханарча заман или алархо пандарча мишта хила везаш ва аьнна хет хьона? Нах цунга ладувгӀа безам хургболаш. Мишта хила веза? Наха там хургболаш хила веза, дӀалакхаш, моллагӀа хьабергба болх хьона, хоза хетийта беза-кх цо. Или алархо вале, дахча пандар лакхе, наха хоза хеталуча тайпара хьабе беза-кх болх. Хьай болх эггара хьона хозагӀа хеташ дар фуд, Башир? Хоза болх бер ба, коллектив болх, царца барт хилари, дӀа-хьа шоайла тарлуш хилар да. Башир, хьона баркал хилда тха цига хьоашалгӀа хьо варах, иззал хоза мукъамаш Ӏа тхона бахарах. ХӀанз вай эфир ерзаеш, цхьаькха цхьа хоза мукъам баьккхача бакъахьа хетар сона. Хьамсара мехкахой, цу тӀа оаха ерзаю тха программа. Культура дӀаяьлча къам хургдац. Из лораеш, дегӀайоалаеш, беркате. Эздий тӀехьа кхийча даха Дала низ лулба вайна, маьрша дахалда шо.